Hello friends, tini je katal notification wngkha, Tripura Sarkar Agni Nirpapok o Joruri Poriseba Doptor mane Fire Service ni bisingtwi 6 tarik May mas 2022 o tarikno notification kaisa rohorkha. O notification tongo je Fire Service ni driver tei fireman lajaknai, driver hwnkhe 25 jon tei fireman hwnkhe 304 jon lajaknai, tei beton rwjak tongo iro 2018 er level 7 tei fireman ni bagwi 2018 er level 6 rwjaknai. Oboni logi tamo ন্যূনতম শিক্ষাগত এবং অন্যান্য যোগ্যতা boli rwjak tongo. Tei iro driver ni bagwi madhyamik pass khaijak nangnai. Tei iro swijak tongo, gari chalaina kwrwng nangnai, tei driving license nangnai, tei 2 bosorni experience tongna nangnai hinwi sajak. Tei fireman ni bagwi rwjak tongo, madhyamik pass khlaijak nangnai, tei madhyamik pass khlaijak kwrwi phano chini SC ST rokni bagwi hinkhe madhyamik pass kwrwi phano o job ni bagwi apply khlai mano. Tei rwjak tongo ogradiga joggo, joggota boli tongo iro Bangla ba Kokborok bhasha gyan, mane Bangla ba Kokborok manna kwrwng nangnai hinwi sajak. Tei iro Home Guard ba Civil Defense sokriyo sodosyo ebong basic training pass khlaijak kwrwng nangnai. Oboni ulo chwng fireman no thangnai. Fireman rok hinkhe iro swijak tongo higher secondary pass khlaijak tongkhe 2 number mannai hinwi sajak. Tei oboni ulo iro swijak tongo computer course khlaijak tongkhai, tei computer course ni certificate tongkhe 2 number mannai hinwi sajak. Tei iro swijak gari chalokna kwrwng tei driving license tongkhalai 2 number mannai hinwi sajak. Oboni ulo swijak tongo Home Guard ba Civil Defense sokriyo sodosyo ebong basic training pass tongkhai 2 number mannai. Tei iro swijak tongo Bangla ba Kokborok manna kwrwng tongkhe 2 number mannai sajak. Oboni ulo khe chwng nainai boyos. Boyos hinkhe 18 ni simi 40 bosor jora rwjak tei SC ST rokni bagwi 5 bosor relaxation rwjaknai tei 45 years jora rwmanai tei 45 bosor jora rwmanai. Oboni ulo khe rwjak tongo fireman ni bagwi 18 ni simi 27 bosor jora rwjak. Tei SC ST rokni bagwi iro tei 5 bosor relaxation rwjaknai. Tei aro swijak tongo সকল home guard ও civil defence প্রার্থীদের জন্য boni hinkhe aro 40 bosor tei home guard ba civil defence prarthi rok khlaijak tongkhlai tei 40 bosor jora tei rwmanai hinwi iro swijak tongo. Phaidi hinkhe chwng tabuk ন্যূনতম শারীরিক মান nailainai tei chini kuchuk nango, height nango 167 centimeter, 5 centimeter relaxation rwjaknai SC ST rokni bagwi, tei bwkha nango 81 centimeter tei goja khlaiwi 5 centimeter nangnai. Tei fireman ni bagwi iro height nango 167 centimeter tei SC ST rokni bagwi 5 centimeter relaxation rwjaknai. Tei bwkhani bagwi rwjak tongo 81 centimeter, goja khaiwi phuliwi 5 centimeter ma barinai hinwi sajak. Tei iro mokolni bagwi rwjak tongo 6 by 6 glass sara, tei iro rwjak tongo fireman ni bagwi bo glass sara 6 by 6 tongna nangnai sajak. Iro physical standard ni bai kisa sajak tongo. Iro swijak tongo, তাছাড়া প্রার্থীদের সমান পায়ের পাটা, হাঁটু লেগে থাকা, yakung nanglai tongnai tei tera mokol rok, mokol tera rokno tei chosma bebak rwmaya hinwi sajak iro. Tei fireman ni bagwi bo same no. Phaidi hinkhe chwng tabuk niyok prokriya biboron nailainai. Oboni ulo khe rwjak tongo sharirik man porikha, tei kho number rwjak tongo 500 meter dur, 1 minute 30 second ni bisingo 500 meter ma kharnai. Oboni rwjak tongo 60 kg hilik manwi twiwi 100 meter ma kharnai 40 second ni bisingo. Tei high jump tongo iro 3 foot 5 inchi tongo, tei iro book down tongo 30 bar, tei driving test lajaknai, tei iro exam wngnai 85 mark ni, time rijak tongo 2 ghonta 30 minute, personal interview lajaknai iro 15 bagni lajaknai, 15 number ni bisingo oro swijak tongo, 2 number tongo Bangla ba Kokborok, Kokborok manna kwrwng tongkhe iro 2 number mannai hinwi sajak. Phaidi hinkhe chwng tabuk fireman ni bagwi nailainai. Same no tongo, 500 meter dur, 1 minute 30 second, tei 60 kg hilik manwi tei 100 meter kharthai 40 second ni bisingo, tei high jump tongo 3 foot 5 inchi tongo. Oboni tongo book down tongo, 30 bar tongo, tei 2 number rijak tongo likhito porikha tongnai, tei exam tongnai, 85 mark ni tongnai, 2 ghonta 30 minute bisingo, tei iro personal interview ni bagwi 15 number tongnai, 15 number ni bisingo tongnai je 10 number wngkha অগ্রাধিকার যোগ্য যোগ্যতাবলীর জন্য নির্দিষ্ট থাকবে। Tei 15 number bisingo tongnai, oro rijak tongo, o joggota tongkhalai, oro 10 number mannai hinwi sai rwjak tongo. Tei likhito porikhani bagwi iro rijak tongo, website ro syllabus tongo hinwi sajak. Tei oboni ulo swijak tongo, e job ni bagwi ralistan tarik rwjaknai May mase ses sapta bongni website ro notice ri rinai hinwi oro sai rwjak tongo. To friends, omo wngkha je Tripura Fire Service ni bisingtwi kwtal notification ongkhormani. Omo hai kwtal kwtal job ni notification naina bagwi Hasteno Job channel no subscribe khlai support khlai di.